Halo, selamat datang kembali di channel Saran Dokter. Si kecil batuk terus jadi lebih rewel dan susah tidur. Ayah dan bunda mungkin jadi khawatir ya. Pengennya si kecil cepat sembuh deh dari batuknya, tapi bingung juga gimana caranya. Tenang, akan saya jelasin lebih lanjut di video ini. Halo, saya Dr. Chiho dari Saran Dokter. Bayi dan balita memang bisa dibilang sering mengalami yang namanya batuk. Soalnya di usia si kecil ini, daya tahan tubuhnya memang masih belum berkembang secara sempurna. Tubuhnya juga masih terus beradaptasi dengan berbagai hal di sekitarnya. Makanya dia terkesan lebih rentan terkena infeksi virus dan bakteri. Hal ini wajar kok. Lama-kelamaan tubuhnya akan menjadi semakin kuat karena sistem imun yang semakin terlatih dalam melawan berbagai penyebab infeksi. Kalau si kecil batuk, ayah dan bunda mungkin jadi khawatir ya, tapi perlu ayah dan bunda tahu ini. Kalau batuk sebenarnya merupakan reaksi alami tubuh untuk mengeluarkan kotoran, virus, serta kuman dari saluran pernapasan si kecil. Meski begitu, sebagai orang tua siapa sih yang tega biarkan si kecil batuk terus-terusan? Selain bikin jadi lebih rewel dan enggak bisa tidur nyenyak, batuk juga sering disertai gejala lain seperti demam, pilek, dan nafsu makan menurun. Kalau saya sih paling sedih pas si kecil jadi lemas dan enggak ceria seperti biasanya. Tapi jangan salah. Ini bukan berarti ayah dan bunda bisa sembarangan kasih obat buat redakan batuk si kecil ya. Soalnya pemberian obat di luar anjuran dokter berisiko membahayakan kesehatan bayi loh. Sebelum memutuskan untuk memberinya obat-obatan, yuk perhatikan dulu beberapa cara alami yang bisa bunda dan ayah lakukan secara mandiri di rumah untuk meredakan batuk si kecil. Nah, sebelum saya jelasin cara-caranya, saya mau mengingatkan saja buat yang lagi nonton nih, untuk subscribe ke channel YouTube Saran Dokter. Nyalain juga lambang lonceng notifikasinya supaya ayah bunda bisa dapat update pas ada video informasi kesehatan terbaru di channel ini. Kalau sudah, terima kasih ya. Oke, kita lanjut ke pembahasan ya. Jadi, hal pertama yang bisa bunda lakukan untuk meredakan batuk pada si kecil adalah rutin memberikan ASI. ASI mengandung zat pembentuk kekebalan tubuh yang bisa memperkuat daya tahan tubuh bayi dalam melawan infeksi. Enggak cuman itu, ASI juga baik untuk membantu mengencerkan dahak dan melegakan tenggorokan bayi loh. Makanya saat si kecil batuk, bunda dianjurkan untuk memberikan lebih banyak ASI ya. Kalau bundanya lagi istirahat, ayah juga bisa kok ikut memberikan ASI perah buat si kecil. Bisa lewat botol, tapi tetap ya, bisa juga disendokin sedikit demi sedikit. Cara yang kedua yaitu memberikan uap hangat untuk dihirup oleh si kecil. Ingat, hangat ya bukan panas. Uap hangat yang dihirup si kecil berfungsi untuk mengencerkan dahak dan membantu si kecil bisa bernapas lebih lega. Selain itu, ayah dan bunda juga bisa memandikan si kecil dengan air hangat suam-suam kuku. Kalau punya alat pelembab udara atau air humidifier, bisa juga tuh ayah bunda nyalain di kamar si kecil. Apalagi kalau sehari-harinya si kecil tidur di kamar ber-AC yang sering bikin kondisi udara jadi lebih kering. Terus cara yang terakhir, kalau si kecil sudah di atas 6 bulan dan mulai MPASI, ayah dan bunda bisa coba berikan air hangat. Ingat ya bun, pastikan suhu airnya hangat suam-suam kuku supaya rongga mulut si kecil enggak terluka karena panasnya air. Terus sebaiknya air hangatnya enggak usah dicampur apalagi dicampur madu, soalnya madu ini bisa menyebabkan botulisme atau keracunan pada bayi yang berusia kurang dari 1 tahun. Saya tambahin satu lagi deh, rutinlah membersihkan rumah apalagi tempat si kecil sering beraktivitas. Misalnya ruang makan, ruang bermain, dan kamar serta tempat tidurnya. Berbagai kotoran dan debu yang menempel bisa bikin si kecil jadi mudah batuk, apalagi kalau dia ada bakat alergi. Makanya menjaga kebersihan tuh penting banget buat mencegah dan meredakan batuk si kecil. Perhatikan juga kebersihan kipas angin dan AC. Pastikan rumah punya ventilasi udara yang baik serta jangan biarkan ada yang merokok di dalam rumah. Lalu untuk mendukung penyembuhannya, pastikan bunda menjaga waktu istirahatnya. Berikan asupan bernutrisi serta hindari berdekatan dengannya jika sedang sakit. Kalau memang lagi sakit dan terpaksa harus berada di dekat si kecil, pastikan cuci tangan dan selalu gunakan masker, biar orang tua dan si kecil enggak saling menularkan virus. Nah, sambil melakukan cara-cara yang tadi sudah saya jelasin, ayah dan bunda perlu tetap memantau kondisi si kecil. Waspadai kalau si kecil mengalami gejala-gejala lain seperti sesak napas, demam tinggi lebih dari 3 hari, nafsu makan menurun, berat badan menurun, muntah, tubuh terlihat lemas, kulit menjadi pucat atau kebiruan, batuk darah, batuk berlendir dengan warna kehijauan atau kekuningan, serta batuk berkepanjangan lebih dari 2 minggu. Kalau kayak gini, sebaiknya segera periksakan si kecil ke dokter anak ya. Oke deh, segitu saja yang bisa saya sampaikan kali ini. Selanjutnya ayah dan bunda punya saran topik apa lagi yang mau dibahas di channel ini? Sampaikan saran ayah dan bunda di kolom komentar di bawah ya. Terima kasih sudah menonton video ini sampai habis. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel Saran Dokter untuk informasi kesehatan bermanfaat lainnya. Salam sehat dan sampai jumpa di video selanjutnya.